dongje il fûc e un frêt che al beche, tant che il vecjo al scrute il nûl, al sentenzie bêçs e blave, sedi in Cjargne che in Friûl. E il fum dal nestri pan e vin chest an al va a soreli jevât. Amîs, confradis, cjaparìn il sac e larìn a marcjât. Cun tal cûr e tal pinsîr, il vieli al Pant ai furlans di chenti e a chei sparniçâts pal mont intîr la sentenzie sperade, che si piert vie pe gnot dai timps. Une virtût, le plui grande, dal non Sperance. Cussì ancje nô, plens di sperance, o volìn, stagjon dopo stagjon, fâus tornâ a vivi i moments de tradizion de nestre tiare, cui bai, lis poesiis, i cjants e lis sunadis. Scomençant dal prin cricâ dal an, cuant che dopo brusât il pan e vin, l'om e le nature e son in spiete de biele stagjon. La viarte, il timp là che ogni cûr si indalegre e la campagne, come par incjant, si svee, piturant di vert e di mil colôrs prâts e taviele. Al è sbrissât vie Carnevâl e subit dopo le Cuaresime, Domenie Ulive, e vie pe Setemane Sante lis feminis, freât il ram, lu àn metût biel in mostre tal ricès dal soreli. Lis cjampanis, dopo trê dîs di polse, lassât a scjaraçulis e batecui il compit di sunâ misdì, si son sveadis cul lôr sun darintât, visant che il Signôr al è resurît. Intant al è sflurît il flôr di cise e il piarçolâr. Fin dal cri che dì, lis stradis e lis stradelis di Pasian che menin sui prâts di Sante Catarine e somein un furmiâr di int che cun zeis e sportis plens di ûfs e lidricul pot vuelin provâ il gust di disniçâ sul prât il salam purcitât a Sant Andree, sborfât dal merecan, trat a matine de bote gnove. Cussì, jù pes rivis dal Cormôr, fra il cjant des sisilis e il profum di viole e di mughet, tal cûr de zoventût al nas il sintiment plui pûr e inocent. Al nas l'amôr.